kakhulu ukufundisa kulisa bethuni omama abaphakathi kwethu siyavuma ukubona phakathi kwethu kulise uMetsok okhona phakathi kwethu kulise CMP khona phakathi kwethu ilazonke ezalapha kwezinto zamaphandle yangulisa nonke egameni likaYesu Kristu molweni kumnandi balapha ngithabatha umzuzu wokubana qala ngixolise okubana ndifike ngomxesha qale nawe Inilangila ezanubani so kanyanzeleka ukuba umncamo ngalushiya phakathi kuba ngingafuni ukubamba ngalomqhubeko yathembisa okubana ngizibambe futhi abafutshane kakhulu masithandaze amazulu wami ncamango zenhliziyo zami mazamkeleke kuwe Yehova Bwana ngathethe egameni loThixo unyana nomoya engcwele amen yize nje bazalwane bami ukuzawuvula lemvuselelo esize kuyo ukwenza izawuvulela abazalwane ngoba eyona nto size kuyo apha imvuselelo kodwa amazwi engifuna singene ngawo ngifuna ivesi zami andinayo levesi engiyiphetheyo kodwa ivesi yokuqala engiyifundileyo ile ithi ngena Noah nesizukulu emkhombeni ithi vesi 16 elivale ngayo ithi Noah wangena emkhombeni zangena nazo zonke izilwanyana ebethe uThixo makazifake yavala ke ngoku la vesi lethu uThixo wamvalela into yokuqala yazi ukubana ibali likaNoah lidala yaye likweza chapters zokuqala sifika kwelabali singakadinwa so ndiyazi ukubana ibali likaNoah siyalazi okubana kwakuthini uNoah seyisithi uThixo makazenzele umkhomo siyayazi lokho yaye alifuni ukumselo kodwa uThumbali iminyaka
emveni koba uThixo ethe kuNowa zenzela umkhombe wawenza lo mzalwane kwaphela iminyaka yaye nesizathu sokwenza lo mkhombe silapha kuye enhloko yasazi yaye uqhutywa siso kodwa umbhali wagqiba ukuwakha umkhombe isimanga sesokwana wathi ugqiba wema walinda uThixo okokubana athethe noma wayinqwenela ukungena awuhlola umkhombe okokubana nguwona kodwa umbhali walinda ilizwi likaThixo elithi makangene. Ilapho ngizowuthi namhlanje masingene endaweni athi uThixo singene kuzo. Zikhona indawo esithentayo sithi sesiwakhile umkhombe wabamhle kodwa dinengathi masilinde ilizwi likaThixo elitshoyo elizakusikhapha ngaphakathi komkhombe elithi ngena. Singabantu abatsha abafuna ukungena endaweni ezininzi yaye kwindawo ezininzi esingena kuzo akhona izwi livela phezulu litshoyo elizenzansi abantu abangena kwindawo ethi bangathongo kuzo baphuma ngabantu apha abanye balale ebusuku ngoba bazingenela lindile izwi likaThixo elithi ngena wakho umkhombe uthi wena degree ne-honors kodwa lingaveli ilizwi elitshoyo ufuna ukuthi linde elo lizwi linda elo lizwi elithi ngena. Uthi umbhali uNowa emane uvuke ubheke umkhombe umnyango ngalo lonke lo xesha uvulile kodwa alide livule izulu lithi ngena kodwa ngoba uThixo uyalazi ixesha elilo uThixo uyalazi ixesha lemvula yaye lithi xa lifika livele ilizwi elisuka ezulwini lithi Nowa ngena. Isuspicion zam zimbini. It's either Noah was excited okokubana angene emkhombeni ngoba wayefuna uku-experiensa lo msebenzi wesandla sakhe and the other suspicion is that mhlawumbe wayethandabuza ngoba wayengayazi into ezakwenzeka ngaphakathi emkhombeni kodwa lathi ilizwi kaselisitsho kwaphela wangena phakathi emkhombeni. Nathi lakuhlizwe kwaphela ukuthandabuza into ebangela okokubana ndicinge okokubana uNowa wayethandabuza ukungena ngaphakathi wathi uThixo uzungangeni wedwa ngeke athi uNowa wayehlala yedwa izilwanyana zihlale phaa kuthiwa makangene nazo emkhombeni. Now I can imagine his face xa esithi uNowa uThixo kuye ngena uzungene nesilwanyana elithi iBhayibhile ezinye when the beast. Now God sometimes calls us to go into the arks upon corner that beast corner. God uThixo asayitha basingene
uThixo ugcina kuwo. Silapha nje sisemkhombeni kulomkhombe lowekayo zininzi inhlobo ngenhlobo esiphakathi kwalomkhombe. Kodwa bazalwane bami, ngizothi masihlale emkhombeni. Ngisenje ngizothetha lonto okubana i-experience yomkhombe is not a nice one. Yabona xa ndiyeka i-version yesiNgesi ayithi go into, ithi come. Meaning that the one who calls is already in the boat. It's not you away from kwaThixo nabazali bethu. Yebo nabazali bethu umuntu wayemekhanye amelayitini akwathi wena hamba. Kodwa sinoThixo the monument gospel life ethandabuza wathi uThixo yisa ngoba waseyini uThixo performance ilizwi lakhe lagcina uPetros elizwe lithi lizamgcina. It doesn't matter. But what matters is that God is with you in the ark. So usemkhombeni bazalwane bami, xa uzolunga vice nomkhosi wakho uthi umbhali izinto ekumele okokubana ziyakonzakalisa asikonzakalisi. Uthi umbhali ezulowe phakathi komkhombe ngaphandle bayathabalala abantu. Ezulowa ekulomkhombe amanzi amalunga ngaphandle. But the good news is that if you are inside the ark, the water will only elevate you. What is meant to destroy you is a paganism. Uthi umbhali ngalo lonke ukwesha unogume ebhubhisa